Tarian. Tu. Tu. Terus. Tu. Tup. Tu. Nini nan jo mama. Cukuik panonton, kasadonyo. Oi nan di ateh, banta disusun. Oi nan tajam, ateh surami. Jari 10 nan kami susun, randai ka kami baok tagak. Randai ka kami baok tagak. Kami nan dari Sanggar Seni. Sitawa tumbuah sarumpun, sinan palapah mata-mata. Ciek gawa baribu ambun, kami bamain. Puti tacinto nak ka pakan, nan ka pakan mambali suto. Lah lamo carito indak dikabakan, kami maulang nak lai kato. Dari mulo asalnyo tabuik, Pariaman tampek aleknyo. Di siko sambah kami tusuik, randai ka mulai bacarito. Balai-balai lah ka simpang tigo, sasimpang jalan. Curitonyo buliah ndak tahu curitonyo. Alah lamo denai manjadi salam nagari Sungai Tarang. Badaru mamacah galanggang, buliah manjadi binatang, ka jadi junjuangan dek anaknyo, nan banamo Puti Pendek. Kini baitu malah dek anak, jikok anak pai ka sinan, cubo batulah ka andaian, katokan kabakenyo, katokan bana basungguah-sungguah, jikok inyo namuah manarimo cindera mato, ka jodoh dek anak. Ampun baribu ampun, Nenek Masiak. Apo nan dicari bundo? Lah bagi Nenek tu macam itu bana nagari bundo. Baiak manolah dipai ka sinan. Cindera mato. Ampun denai, Bundo Kanduang. Ampun denai di Tuanku. Ampun baribu kali ampun. Di bawah duli Sahi Alam, apokah titah nan ka dijunjuang? Sabab dek anak denai imbau, denai mandanga kaba baiak, bandaro mamancang galanggang, Manuruik pikiran hati Bundo, baiak diliek dek anak nan baduo. Ampunkan sayo, Bundo Kanduang. Baiak itu nan kato Bundo, bailah denai pai baduo jo Cindro Mato, pai manuruikan galanggang tu.